Aktor senior Mat Solar meninggal dunia pada Senin, 17 Maret 2025, pukul 22.30 WIB di Rumah Sakit Pondok Indah, Jakarta. Kepergian pria yang dikenal sebagai Bajuri dalam sitkom Bajaj Bajuri ini meninggalkan duka mendalam bagi keluarga dan rekan-rekannya. Idam Aulia, anak sulung Mat Solar mengatakan bahwa awalnya sang ayah terlihat batuk-batuk. Namun kemudian almarhum tak sadarkan diri dan segera dibawa ke rumah sakit oleh pihak keluarga. Terima kasih teman-teman media, terima kasih semuanya doanya, terima kasih udah hadir, udah ngeliput ayah dari awal sampai akhirnya dianterin ke tempat peristirahatan terakhir. Jadi saya juga terima kasih sama teman-teman media yang juga menyampaikan bela sungkawanya, menyampaikan berita itu ke semua penggemar ayah, ke semua orang-orang yang sayang sama ayah. Jadi gini, sebenarnya meninggalnya itu sebenarnya udah di rumah ya, tapi jadi memang kondisinya ayah batuk gitu ya, batuk-batuk, terus kemudian akhirnya nggak sadarkan diri. Itu setelah nggak sadarkan diri, habis itu kita coba bawa ke rumah sakit dan sudah dikonfirmasi ini jam 9:30 itu kejadiannya, maksudnya sakitnya gitu, karena memang sakitnya ya sebenarnya biasa normal seperti biasanya gitu, memang batuk gitu karena memang ada infeksi di paru-parunya ayah gitu ya, dan memang udah di treatment dan selama ini treatmentnya juga alhamdulillah baik gitu, tapi ya memang Allah menginginkan hal yang lain gitu ya, Allah memang mau memanggil ayah ya, sehingga akhirnya pada saat 9:30 itu kita bawa ke rumah sakit dan dikonfirmasi di rumah sakit bahwa udah nggak ada. Kayak nunggu mama pulang gitu, jadi mama kan taraweh tuh jam 8:30 gitu ya, jadi jam 8:30 taraweh, mama itu kemudian hujan besar kan, terus habis itu mama pulang, terus setelah mama pulang baru tuh ayah batuk-batuk, terus habis itu sama mama diobatin, dikasih uap dan segala macam, sampai pada akhirnya ya sorry bang, Allah berkehendak lain.